On fait une chanson qui s'appelle Can't Help Falling in Love. Ok. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with. Should I stay? Would it be a sin if I can't help falling in love with you? Like a river flows on down to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. If I can't help falling in love with you, no, I can't help falling in love with you. Merci. Je voudrais vous présenter Romain, un traducteur, notre manager de tournée qui fait un travail exceptionnel avec nous et qui m'a changé ma guitare en seulement 2 morceaux. C'est quand même pas mal. Manager de tournée, c'est surtout un babysitter. Quand un manager. En fait, il nous dit à quelle heure manger, à quelle heure se coucher. On va pouvoir enfin vous jouer notre dernier morceau. C'est une chanson qui s'appelle Balulalow, qui est sur notre premier album qui s'appelle Music for a While et que vous devez tous là acheter après-demain.